Tide na di 17th de ɔf Ɔktoba 2022. Wi kam na ya fɔ ɛp mɔn di lɔs ɔf pipul dɛn we a tink i jɔs bring di mɛmɔri bak frɛsh ɔf wetin bin apin ɔn Ɔgɔst 10th na Salon. Ɛn di sadɛst pat ɔn dis wan tide na wetin di famili dɛn gɛt fɔ riliv a lɔng tɛm afta wetin apin tide. Wi ɔl no wetin bin apin ɔn Ɔgɔst 10th. So ɛnibɔdi we na Sierra Leonean we se i nɔ no wetin bin apin Ɔgɔst 10th, dɛn sɔntin rɔng. I jɔs lɛf fɔ yu aw yu bin pasiv am. Bɔt afta di Ɔgɔst 10th rayɔt, yɛs, polisman dɛn bin day, sivilian dɛnsɛf bin day, ɛn pipul dɛn bin kɔt akrɔs we dɛn na di os dɛn bin de, dɛn nɔ gɛt natin fɔ du, ɔ fɔ se dɛn kɔmɔt na trit ɛn stɔf lɛkɛ dat. Nɔ, dɛn bin de na dɛn os. Bɔt dɛn bin lɔs dɛn layf. Ɔn Satide, a tɔk smɔl ɔn dis wan. A tɔk smɔl ɔn dis wan, se a nɔ no aw Salon polis ditamin fɔ dɛfinitli yuz di invɛstigeshɔn ɔn di wan dɛn we bin kɔt akrɔs, we nɔ gɛt natin fɔ du wit di insidɛnt, nɔto fɔ se dɛn kɔmɔt na do. Nɔ, aw Salon polis, Honeybee, thank you for the stars, eh? Aw Salon polis bin ebul fɔ ditamin, bikɔs na dɛn de du di invɛstigeshɔn, aw dɛn bin ebul ditamin ɛn fɔ no se, yɛs, dis pɔsin nɔ miks, dis pɔsin, wɛl, i miks, i bin kɔmɔt na do ɛn stɔf lɛkɛ dat. Na de di Ministry of Internal Affairs bin gɛt fɔ kam insay. So dat at the end of the day, wi gi wi pipul dɛn befitting burial, jɔs lɛk aw di polis ɔfisa dɛn we dɛn lɔs dɛn layf ɔn dyuti, we wi kɔndɛm na ya, ɛn se dat de nɔ fɔ apin, nɔt ivin di sivilian dɛn. Na in mek yu si afta dan de, dis sɔng we wi jɔs ple abawt vayolɛns, a min, nɔ kɔrɛkt. Ɛn yu no se wisɛf sɛf na ya ɔn dat de, it's hard to relive what happened on that day. It's hard. Yeah, it's hard. It's very, very hard. Bikɔs if yu want go tɛl yu se, oke, yɛs, dɛn bin gɛt 3 dez, ɛn fɔs de, pipul dɛn nɔ kɔmɔt, ɛn dɛn kɔl dɛn faceless protesters. Di vays prɛsidɛnt bin gɛt fɔ kɔmɔt se, lɛ pipul dɛn kɔmɔt, lɛ dɛn go abawt dɛn nɔmal biznɛs ɛn stɔf lɛkɛ dat. Dɛn di tɔd de, di Ɔgɔst 10th, naw vayolɛns kɔmɔt ɛn pipul dɛn bin de na trit ɔlrɛdi, dɛn kɔt akrɔs, sɔm man bin de na in os, ɛn it's crazy. It's crazy. Very crazy. Ɛn a si Honeybee de aks if a jɔs wek pan slip. Nɔ. Nɔ, a nɔ jɔs wek pan slip. It's just the day. It's just the day. Some days your energy is trampled upon. Ɛn tide na wan ɔf dɛn dez dɛn de. Tide na wan ɔf dɛn dez dɛn de. And it's hard though. It's very hard. Very, very hard. For the families though. Bikɔs gɔvmɛnt tek disishɔn nɔ fɔ an ova di bɔdi to di famili dɛn. Ɛn afta dɛn bin dɔn aydɛntifay di bɔdi dɛn, as lɔng as dɛn bin dɔn du am, dɛn tide, di famili dɛn nɔ bin ebul fɔ si udat dɛn de insay di kɔps. We bigin bring sɔm kayn, yu no, ɛvri kayn ɔf conspiracy theory. Every kind of conspiracy theory. A lot of pipul de kɔmɔt naw, de se, "O, di casket dɛn bin ɛmti, nɔbɔdi nɔ bin de de." Dis, ɛvribɔdi de gɛt in yon. This is the thing we gɔvmɛnt de lɛf rum. I de lɛf rum fɔ pipul dɛn fɔ thrive on. I de lɛf rum fɔ pipul dɛn fɔ jɔs mek lɛ dɛn kam ɔp wit ɔl kayn of conspiracy theory. Yeah. Frɔm las wik, pipul dɛn bigin tɔk bɔt, oke, frɔm Umaru Fofana, bigin tɔk bɔt dis. Se, o, i dɔn 2 mɔnt, wi nɔ si natin, wi de aks kwɛstyɔn. Amadu Lamrana, wi ple dɛn na ya Satide. Ple dɛn na ya Satide. Ɛn rumɔ bigin kɔmɔt se, o, dɛn dɔn bɛr, dɛn nɔ bɛr yet, o, dɛn go bɛr, dɛn nɔ go bɛr, lɛk, bɔt dɛn dɔn bɛr tide. Dɛn dɔn bɛr. Personally, wetin mi fil, mi Triple A, wetin a fil, a fil se way mek dɛn nɔ opin di kɔfin dɛn? Mebi di bɔdi dɛn dɔn go bad. Mebi di bɔdi dɛn dɔn go bad. In Sierra Leone fɔ 2 mɔnt, ɛn na mɔchuari bak o. I might be wrong. Yeah? I might be wrong, bɔt na so mi jɔs fil. This is my own gut feeling. Se mebi di bɔdi dɛn go bad, na in mek dɛn rifyuz fɔ opin di kɔps dɛn, bikɔs lately wi no se layt na bin prɔblɛm. Ɛn fɔ lɛf di bɔdi dɛn na mɔchuari, eh? I just ban somebody now. A jɔs ban pɔsin naw. A nɔ no if wi nid fɔ du disclosure. Se na ya, ɛvribɔdi gɛt rayt to in opinion. Ɛvribɔdi gɛt rayt to in opinion na ya. Nɔ kam kɔs na ya. Nɔ kam kɔs ya. A jɔs ban sɔmbɔdi di bawnsa jɔs kɔmɔt ɛn ban pɔsin. So ɛvribɔdi de in a zon tide. Rɛspɛkt ɔlman in zon. Rɛspɛkt ɔlman in zon. Nɔ kɔs pɔsin na ya. First of all, wi nɔ de kɔs sɛf na ya. Nɔto ya. Yeah? Please. Bikɔs i luk lɛk se wi wan nɔmalayz kɔs, bɔt nɔto dis platfɔm. Yu gɛt rayt to yu opinion, bɔt nɔ kɔs. Please. All right. Wi de tɔk bɔt wetin apin on August 10th ɛn wetin apin tide, di 17th day of October, we na ova 2 mɔnt we di insidɛnt bin apin. So what I'm saying personally, a fil to se di bɔdi dɛn go bad. Maybe, like I said, I might be wrong, bɔt fɔ dɛn fɔ nɔ fɔ opin dɛn bɔdi dɛn de, nɔ fɔ opin am. Na dɛn kip am. Na dɛn kip am. If yu no se yu nɔ ebul fɔ kip sɔntin, way kip am dis lɔng? Modupe Adile, thank you for the stars. Honeybee, thank you. Yeah? Way kip am dis lɔng? Di polis ɔfisa dɛn, 2 wiks, dɛn bɛr dɛn. Dɛn bɛr dɛn 2 wiks. Saleh Ture se, i se, Triple A, if di bɔdi dɛn bin go bad, wi bin fɔ yɛri frɔm di famili dɛn ɛn di sympathizers dɛn se di bɔdi dɛn go bad ɛn dɛn de smɛl. I se sɔri fɔ se dat. A ɔndastand wetin yu de se. Ernest Olematu, thank you for the stars. A ɔndastand wetin yu de se, Sally. We yu fil se di famili dɛn las chɛk fɔ go aydɛntifay di kɔps dɛn dɔn te smɔl o. Ajibuti Jan Jello, thank you for the stars. I dɔn te smɔl. A lot of pipul de se dɛn nɔ biliv se di bɔdi dɛn go bad. Wɛl, like I said, na mi yon filin da wan de. Na mi yon filin. Bikɔs fɔ mɔchuari, fɔ kip bɔdi de 2 mɔnt. Ɛn? Bikɔs naw, na in mek a se di gɔvmɛnt, yu no wetin? Lɛ wi jɔs go tru. Ɛn? Di gɔvmɛnt rili, rili, rili. Di gɔvmɛnt, dɛn, I don't know udat advays dɛn. Maybe it's best intelligence known to them. Ɛn? Nɔ fɔ opin di bɔdi to di immediate famili dɛn. Ɛn? Abubakar se, yɛs, ɔlman gɛt in yon opinion, in yon opinion. In fil se dɛn bin dɔn bɛr di pipul dɛn. Na ɛmti kɔfin dɛn nɔmɔ na in dɛn pared wit so. This is a reason we di gɔvmɛnt kriet fɔ insɛf. Ɛn? Dis na di rizin we di gɔvmɛnt kriet fɔ insɛf. Jɔs lɛk wetin Abubakar in de se so naw. Bikɔs di gɔvmɛnt, based on intelligence, dɛn tɛl di pipul dɛn se na Bulama, na de dɛn de go bɛr. Dɛn mek di pipul dɛn go de, but they don't even have access. Na do dɛn tinap. Dɛn way alaw dɛn ivin fɔ go? Ɛn? Way alaw dɛn fɔ go de fɔs? If yu no se yu nɔ gɛt fɔ gi dɛn no access, way dɛn go de? Ɛn? Di gɔvmɛnt, I don't know, man. I don't know. Seriously, though. Ɛn dis apin we di 2 mɔnt tɛm rich, dɛn pipul dɛn bigin kwɛstyɔn. Pipul dɛn bigin kwɛstyɔn, se, oke, wetin de go ɔn? Wi de tray fɔ aks kwɛstyɔn, wetin de go ɔn? There are people we se no, dɛn want dɛn bɔdi dɛn. Bɔt di gɔvmɛnt rifyuz fɔ gi di bɔdi dɛn. Ɛn? Rifyuz fɔ gi di bɔdi dɛn. Bɔt wetin dɛn de se? Oke, unanimously, na dɛn ɔl agri. Ɔrayt. Lɛ a bring to yu fɔs wetin 98.1 dɛn bin ripɔt dis mɔnin bifo di burial tek ples, yɛ? Lɛ a bring to yu fɔs. Lɛ wi lisin. Dis na 98.1. Wi ɛdit am bikɔs ɔf sɔm sɔng dɛn we de de. Wi nɔ want issue with copyright and stuff like that, yɛ? Lɛ wi lisin. Dis na an edited version. Yu go yɛri di Minister of Internal Affairs, David Panda Noah, na in fɔs de tɔk bɔt aw di gɔvmɛnt pasiv wetin de go ɔn. So lɛ wi lisin. On behalf of His Excellency, the President, Brigadier Retired Dr. Julius Maada Bio, and the government, and people of Sierra Leone, a fɔ tɛl wi ɔl. I se on behalf of the government and the president, i want fɔ tɛl ɔlman ɔsh. Dis na di tɛm we dɛn go tɔk to di pipul dɛn bifo tide. Ɛn bifo dat, wi yɛri we di gɔvmɛnt bin dɔn tɔk se, tru di Minister of Information, dɛn go gi befitting burial. Na so wi bin dɔn yɛri di gɔvmɛnt. Di gɔvmɛnt bin de wet fɔ mek pipul dɛn identify, identify, identify. Dɛn se dɛn go gi befitting burial. Bɔt di befitting burial ɔl, na mortuary. Na de ɛvritin tek ples. Di pikchɔ dɛn ɔf di kɔfin dɛn we de na grɔn, na in dan de o. Na in dan de. So di befitting burial we wi ɔl si dɛn gi di polis dɛn is different from this. Remember, remember, a stil de insist se pipul dɛn day, pipul dɛn de among dɛn pipul ya we nɔ bin miks. We nɔ bin miks. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin. Gɔvmɛnt nɔ lɛk wetin apin so. So gɔvmɛnt tink am fit se dɛn fɔ de pat ɛn tek lid in dis funeral. Oke, dis na di minista stil de tɔk, David Pandanoa. So gɔvmɛnt se dɛn tink am fit se dɛn fɔ tek lid. Oke. Ɛn fɔ gi wi pipul dɛn a befitting funeral. Yɛri am bak o. Dis na di minista de tɔk. A befitting funeral. Wetin na di yardstick mek yu yuz se na a befitting funeral? What's the yardstick? Wetin na di yardstick? Rimɛmba, sɔmbɔdi de we fɔ bin mared dis pas Sɛptɛmba. Insay in os, na de di bulɛt go kil am. She was not part of it. Da pikin we bin de was pan na Makeni, i nɔ tu bin pat ɔf am. Oke, di minista se befitting funeral. Ɔlrayt, lisin. Wi dɔn lɔs wi pikin dɛn, wi dɔn lɔs wi mama dɛn, wi dɔn lɔs wi wɛf dɛn, anti dɛn, wi dɔn lɔs wi sista dɛn, wi dɔn lɔs wi papa dɛn, wi dɔn lɔs wi ɔnkul dɛn, wi brɔda dɛn. Lɛ Gɔd protɛkt dɛn usay dɛn de. Lɛ Gɔd gi dɛn gud rod. His Excellency nɔ api about it at all. Dis apin ɔnda wi wach. Oke, lɛ Gɔd gi dɛn gud rod, ɔl di wan dɛn we wi dɔn lɔs. Prɛsidɛnt nɔ gladi bɔt am, bikɔs i apin ɔnda in wach. Oke. Wi de pre se i nɔ go apin igen, nɔ go apin igen. Insay dis engagement. Wisɛf sɛf de pre se i nɔ go apin igen insay Sierra Leone. Nɔ, wi nɔ want am. Wit famili mɛmba dɛn, di Minister of Social Welfare, Baindu Dassama Kamara, aks famili mɛmba dɛn nɔ fɔ de fɔwad fek nyuz, bikɔs na sɔm ɔf dɛn tin ya i se kin mek prɔblɛm apin, lɛk di August 10 demonstration. Duya, wi ɔl si wetin apin on the 10th of August. I nɔ bin gud. Oke, Baindu Dassama, na in de tɔk so. Lisin to wetin i gɛt fɔ se ya. Could have been worse, but by the grace of God, di little little things we de bɔyl ɔp, we bil ɔp fɔ overspill, mek wi tray fɔ de stɔp dɛn in wi yon little ways. I se dɛn smɔl smɔl tin dɛn we kin bɔyl ɔp, lɛ wi tray fɔ stɔp dɛn in wi yon little ways, oke? A si certain messages on my phone, a nɔ de fɔwad to nɔbɔdi, a de delete. Bikɔs by the time yu sɛn am to wan pɔsin, ɔda pɔsin, na so, na yu de ɛp sprɛd am. Ɛn fɔ wi smɔl wan dɛn, a dɔn si. I se in kin si mɛsej dɛn na in fon, in jɔs de delete, i nɔ de fɔwad am. Ɛn fɔ wi smɔl wan dɛn, i de tɔk wetin i si. Wetin yu si, ma? Pikin dɛn dɔn gro ɔp in hate, not knowing anything. Ɔl dɛn no na aw fɔ kray pipul dɛn dɔŋ ɛn et pipul. I se i dɔn si pikin dɛn dɔn gro ɔp in hate. Wetin dɛn sabi nɔmɔ na fɔ kray pipul dɛn dɔŋ. Oke, so wɛl, kɔntinyu, bɔt sɔntɛm i go mek sɛns dɔŋ di rod. Simply bikɔs dɛn dɔn kɔmɔt frɔm families we ɔlwez de tɔk everything in their presence, condemn everything and everybody in their presence. Simply bikɔs dɛn de na famili we de tɔk ɔltin bifo di pikin dɛn. So dɛn grow up in hate. Eh? Oke. Duya, as parents, as guardians, mek wi bi very careful wit wetin wi de se nia wi pikin dɛn. Lɛ wi bi very careful wetin wi de se nia pikin dɛn. Dis na di tɛm we dɛn kam fɔ tɔk to di families dɛn. We dɛn kam fɔ kam shep di mɔni. Eh? Oke. We in bin de tɔk, di pamanɛnt sɛkritri na di Ministry of Internal Affairs, Mohamed Kargbo, se as we fɔ tɛl hush, mek gɔvmɛnt disayd fɔ gi 20 milyɔn lion ich to 27 famili mɛmba dɛn we dɛn pipul dɛn bin day insay dis insidɛnt. Di gɔvmɛnt fil se, una as a family, bikɔs wi gɛt pipul dɛn we na Christians, wi gɛt pipul dɛn we na Muslims. Oke. So di rizin fɔ di mɔni we gɔvmɛnt gi, pamanɛnt sɛkritri de tray fɔ ɛksplen. So wi gɛt Kristian ɛn Muslim dɛn, ɛn wi gɛt tu tradishɔn. As a tradition, we pɔsin, yu lɔs sɔmbɔdi, we dɛn bɛr am, yu gɛt fɔ mek smɔl sara fɔ am, di Muslims. Di Christians dɛn, yu gɛt fɔ du memorial savis fɔ am. So bikɔs ɔf dat, gɔvmɛnt dayrɛkt wi tru di minista dɛn se ich famili go risiv cry bearing of 20 million leones. So ich famili go risiv, i kɔl am cry bearing, 20 million leones. Na in ich famili go risiv. 20 million leones. Oke. Fɔ di bɛrin. Ich famili. Ɛn ɔl ɔda ɛkspɛnsis we gɛt fɔ du wit di funeral, na gɔvmɛnt de ɔndatek da wan de. So ɔl ɔda ɛkspɛnsis we gɛt fɔ du wit di bɛrin, na gɔvmɛnt go ɔndatek am. Lɛk wat? Ɔl ɔda ɛkspɛnsis we gɛt fɔ du wit di bɛrin, na gɔvmɛnt go tek am. Ɔda ɛkspɛnsis, gɔvmɛnt go tek kia, bɔt di gɔvmɛnt nɔ gi di bɔdi. So the government has to take care of that bikɔs dɛn nɔ gi nɔbɔdi di bɔdi. Eh? Oke. Dis mɔni we gɔvmɛnt gi to sɔm famili mɛmba dɛn, sɔm bin tek am, bɔt sɔm nɔ bin gri fɔ tek am bikɔs dɛn se dɛn want mek gɔvmɛnt gi dɛn dɛn bɔdi. So sɔm tek di mɔni, sɔm nɔ tek am. Eh? Sɔm tek, sɔm nɔ tek di 20 milyɔn. Oke. Bɔt fɔ di wan dɛn we tek di 20 milyɔn leones, dis na sɔm ɔf dɛn stetmɛnt. Oke, di wan dɛn we de kam tɔk naw, na di wan dɛn we kɔlɛkt di mɔni o. Lisin fayn, ya? Wi want fɔ apreshiet wetin apin ya ɛn we wi dɔn de lɔng fɔ, se usɛf dɔn want fɔ du di bɛrin, want fɔ du sɔntin ɛn jɔs tek awe na wi maynd dɛn. Una we de na di ay chia, frɔm di prɛsidɛnt we dɔn sɛn condolences to wi, wi apreshiet am bikɔs wi nɔ gɛt chɔys. Yɛri, eh? Dis uman se i tek di mɔni o, i se bɔt bikɔs dɛn nɔ gɛt chɔys, na in mek i tek di mɔni. Bɔt lisin to am keenly. Sɔntin wi gɛt fɔ du. Ɛn ivin di mɔni, nɔto dat wi bin de ɛkspɛkt mɔni, because money is not everything. Nɔto di mɔni dɛn bin de ɛkspɛkt, bikɔs mɔni nɔto in na ɔltin. Di lɔsis na in dɔn de pan wi ɔl dis tɛm. Wi dɔn bia ɔl dis 2 ful mɔnt, August 20 to October 10. Frɔm August 10 to October 10 dɔn pas 2 ful mɔnt. Eh? I se wi dɔn bia. Nɔto mɔni wi bin de ɛkspɛkt. Nɔto mɔni wi bin de ɛkspɛkt. This is somebody that collected the money. Bɔt i se nɔto mɔni i bin de ɛkspɛkt. Wetin i bin de ɛkspɛkt, ma? Wi bin de fil se wi kam at least Una go tɛl wi se di bɔdi dɛn go rɛdi, una go bring di bɔdi dɛn, lɛ wi kɛr am go, lɛ wi go bɛr wi pipul dɛn. I se wi bin fil to se we wi kam, na di bɔdi dɛn una de kam gi wi, una go gi wi wi bɔdi dɛn, mek wi kɛr am go, lɛ wi go bɛr wi pipul dɛn. Even though she collected the money, bɔt na bin expectation. Di fɔs pɔsin we na di man, yu yɛri am. 20 million, a si a lot of pipul de aks. 20 million pan di ol mɔni, 20,000 pan di nyu mɔni. Yu we de aks. 20 million na pan di ol mɔni o. Ɛn di nyu mɔni na 20,000. So jɔs mek yu gɛt da wan de. Ɔrayt. So wi dɔn wit di wan dɛn we bin de ɔn da mitin de. Mek a jɔs gi yu kwik wan. Afta dat, wi si naw usay di gɔvmɛnt in prɛs rilis bin kɔmɔt abawt tide we dɛn dɔn chuz fɔ mek dɛn bɛr di pipul dɛn. Abeg, forgive me, eh? If yu tink se this is not the energy you're used to, it's just one of those days. Na jɔs wan ɔf dɛn dez dɛn, ya? Nɔ vɛks pan mi. Na Salon. Na Salon. Na di kɔntri dis we Musa Bangura, Ɔnkul Musa de aks se 20 million. Umaru Fofana go kam tɛl wi. Umaru Fofana go kam tɛl wi ɔmɔs rili na di 20 million. Bɔt fɔ naw, lɛ a jɔs rid fɔ yu wetin di gɔvmɛnt bin pul na do. Dis na di gɔvmɛnt tru di Ministry of Information and Communication. I se burial of August 10th, 2022 victims. I se di pɔblik, if una go mɛmba fayn, fɔ se on August 10 dis ia, a violent insurrection bin tek ples na sɔm pat na di kɔntri. Di eastern part of Freetown, Makeni, Kamakwie na di nɔt. During dis tɛm, siks serving polis ɔfisa dɛn ɛn 27 civilians dɛn bin lɔs dɛn layf dɛn. Immediately after the state burial of the six police officers dɛn we bin brutally lɔs dɛn layf by the insurrectionists. Dis na di wɔd dɛn we di Ministry of Information yuz. Insurrectionist. Di gɔvmɛnt bin engage wit famili mɛmba dɛn ɔf di civilian dɛn we lɔs dɛn layf during this insurrection. Insay di prosɛs, bɔku unidentified bɔdi dɛn, dɛn dɔn identify bay di famili mɛmba dɛn. Dɛn dɔn kɔndɔkt post-mortem examination in the presence of the family members dɛn. But some remain still unidentified. Oke. Afta bɔku bɔku mitin wit di famili mɛmba dɛn, an agrimɛnt bin rich fɔ di stet fɔ gɛt a dignified burial of ɔl di deceased dɛn. An agreement, lisin, an agreement we min to se ɔlman gri. Na so di Ministry of Information de tɛl wi. Dɛn se an agreement, ɔlman gri. Bɔt wi fɛn ɔt se, is this we dɛn se majority carries the vote? Na da kayn agrimɛnt de? Bɔt lɛ wi de go nɔmɔ. Dɛn se after several meeting and agreement, dɛn bin rich am fɔ mek di stet lid a dignified burial of all, we na bin tide, the 17th day of October, na Bolima Waterloo, in full collaboration with the family members. Dis na wetin gɔvmɛnt de tɛl wi. Agreement, full collaboration with family members. Na in dɛn go du di burying. Following specific instruction from the president, President Bio, fɔ se ɔl di kɔps dɛn, dɛn fɔ gi dɛn dignified burial. Each corpse go be buried in a separate grave following a dignified ceremony. Yu de pik ɔl di adjectives dɛn being used, right? Dignified, dignified, dignified. Furthermore, as wi tradishɔn dimand ɛn fɔ sho kɔmpashɔn, gɔvmɛnt dɔn gi ich famili 20,000 new leones, ɔ yu kin se 20 million old leones, fɔ ɛp dɛn famili ya wit funeral rites. Funeral rites we bɔdi dɛn nɔ gi dɛn. Oke. While condoling with the bereaved families, wi want fɔ wish fɔ reaffirm wi commitment to a peaceful, stable and tranquil Sierra Leone, where every Sierra Leonean go aspire fɔ dɛn full potential. Oke? Dis na wetin di gɔvmɛnt bin pul jɔs bifo di burying. Oke. Sylvia Blyden bin gɛt sɔntin fɔ se. Bikɔs in di mɔnin, Umaru Fofana, dis mɔnin, bifo wi si dis press release kɔmɔt, bifo di burying, a go kam ple una Umaru Fofana in reporting na BBC. Bɔt mek a bring fɔ yu fɔs wetin Umaru Fofana in fɔs ripɔt dis mɔnin, ya? Wetin Umaru Fofana fɔs ripɔt. All right, sorry about that. Umar Fofana se, i se Sierra Leone go tide bɛr 25. Dis nɔmba, i kip de ple bitwin 27 ɛn 25. Sɔntɛm dɛn go se 25, sɔntɛm dɛn go se 26, 27. But today the official statement said 27. But first, Umar Fofana se 25 civilians we dɛn bin kil during the August 10th protest, dɛn go bɛr dɛn tide. Dɛn dɔn tɛl dɛn famili dɛn. Their families have been told the bodies of their loved ones will not be given to them. So dɛn tɛl dɛn se dɛn nɔ de gi dɛn di bɔdi. Rather, di stet go le di pipul dɛn to rɛst. Ich famili, dɛn go gi dɛn 20 milyɔn, we i kalkyulet se roughly 1,250, 1,250,000 dollars. Yu bin de aks wetin na da exchange rate de. An offer we sɔm ɔf di families dɛn rijɛkt. I se, lɛk Evangelist Samson, we na Hassan Dumbuya, AKA Evangelist Samson, in famili rijɛkt di mɔni, se dɛn nɔ want am. Di cemetery, dɛn nɔ bin disclose am to di pipul dɛn. Dis na wetin Umaru Fofana ripɔt first thing this morning. I se dɛn nɔ bin disclose di cemetery to di pipul dɛn. Dɛn bin tɛl dɛn se lɛ dɛn go usay? Na mortuary at 1 p.m. I se i kam, dis mɛsej we dɛn gi di famili dɛn kam nearly 8 weeks sins di siks polisman dɛn, dɛn bin dɔn bɛr dɛn. Ɛn na di prɛsidɛnt na in bin preside ova dɛn polis dɛn de. Ɛn di polis dɛn, dɛn bin gi dɛn famili dɛn 100 million each. Na in dɛn bin gi di polis dɛn yon famili dɛn. Oke. So yu lisin wetin Umaru Fofana ripɔt first thing in the morning. Yeah? Sylvia Blyden bin tweet, Mosdi, thank you for the stars. I bin tweet yɛstade, we insɛf de se, President Bio go be a one-time president. I go lose the next election because of the way aw i de handle di human rights issue na di kɔntri. So i se on mi Twitter page, dis na Sylvia Blyden, i strongly criticize President Maada Bio for the silence of the government over the claims of enforced seizure of corpse of civilians killed during and around the act of terror on August 10th, 2022. I se especially i highlight the matter of Evangelist Samson ɛn i aks di gɔvmɛnt fɔ brek dɛn silence ɛn tɔk to di pipul. Indeed, few hours after in Twitter criticism, the Maada Bio-led government bin brok dɛn silence yesterday evening and spoke to them. Nɔ, dis nɔ kɔrɛkt, Auntie Sylvia. Na dis mɔnin na in wi si, bikɔs i gɛt di det ɔf yɛstade, nɔ min to se na yɛstade dɛn pul am. Bɔt na dis mɔnin na in di det, na in i sakyulet. Ɛn ɔda pipul dɛn bin dɔn de tɔk abawt dis. Umaru Fofana tɔk bɔt am, Lamrana tɔk, Mohamed Kone, I think his name is, tɔk. This other guy, a lot of people tɔk am na Twitter. So nɔto bikɔs Auntie Sylvia tɔk naw, i se na bikɔs in tɔk na in mek di gɔvmɛnt kam bak tide. Si dɛn pɔblik notis wit di mɛsej. Dɛn i se, "Please note say Umaru Fofana in post," dat na Umaru Fofana we post dis mɔnin, "the government clearly states the location of the burial pan the public notice." Anti Sylvia, yu bin si da pɔblik notis yɛstade? Fɔs tin dis mɔnin, Umaru Fofana dɔn se dɛn nɔ bin tɛl di pipul dɛn. Dɛn nɔ bin tɛl dɛn. But let's continue. If di famili dɛn ɛn di next of kin dɛn of di pipul dɛn we day nɔ gri, then it is bizarre fɔ mek di gɔvmɛnt siz di kɔps dɛn. Bɔt if di famili dɛn gri for a state-led dignified burial, then that is fine. No wahala. However, i se di gɔvmɛnt, pan dɛn press release, left out fɔ mɛnshɔn Evangelist Samson, we nɔto Ɔgɔst 10 dɛn bin kil am, bɔt dɛn kil am days afta di Ɔgɔst 10. Days after di Ɔgɔst 10. Eric Peter Pyne, nɔto yu de rɔn tins na ya, sa. Na mi de moderate di program, ɛn wi go yɛri Umaru Fofana in ripɔt. So lɛ wi jɔs bia, lɛ wi jɔs kɛri ɔn how it's being led right now. No rush. Wi gɛt ɔl di tɛm. Anti Sylvia se, i se, "Let me again state for the record, fɔ se under the law, both established international principles and local Sierra Leone laws, no gɔvmɛnt nɔ gɛt di rayt fɔ forcefully seize corpse." Fɔ forcefully seize corpse. I se no gɔvmɛnt nɔ gɛt di rayt unless it is under a state of emergency or during war. In di war we i de tɔk, i se lɛk dat Al-Qaeda, dat Osama bin Laden issue. Na da kayn war de i de tɔk. Or if di day pɔsin, dɛn bin convict am of a crime like treason in the court of law. Na de di gɔvmɛnt gɛt rayt fɔ siz bɔdi. Dis na Anti Sylvia na in de tɔk. Arbitrary seizure of corpses based on so-called perceived security intelligence by the government, i de luk am se na bad advice to the president. Very bad legal advice i de si am. I se such advice, i put am na di sem category of wetin i kɔl nasty and false security intelligence we dɛn gi Prɛsidɛnt Bio agens am, in Sylvia. Oke. Renata, sawnd de o. Sawnd de, a nɔ no. Chɛk wetin yu de yuz fɔ lisin. Yɛ? I se lɛk wetin dɛn bin tɛl Prɛsidɛnt Bio agens am. In in yon opinion, ɛn i entitled to am, lɛk aw wi kin se, ɛvribɔdi entitled to in opinion. Yɛ? Prɛsidɛnt Bio, dɛn de sɛt am ɔp. Ɛn i se, udat dɛn de sɛt Prɛsidɛnt Bio ɔp? I se na in legal, in sikyɔriti, ɛn in intelligence advaysas dɛn. I se na dɛn de sɛt am ɔp fɔ bikɔm recorded as a serial abuser of the rights of citizen. A serial abuser of the rights of in yon citizens dɛn, the human rights of in citizens dɛn. I se Prɛsidɛnt Bio in reputation is being trapped. Ɛn di kayn we we in reputation de fasin so, i go at fɔ mek i rivas am ɔ mek i kɔmɔt insay de. The saddest part of all this, i se di prɛsidɛnt insɛf, na insɛf willingly de waka insay di trap over and over and over again. We i luk am, i se, "Quite pity." I se i de piti Prɛsidɛnt Bio honestly, ɛn i de pre to God Almighty fɔ se if i ɛva bikɔm prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, dat na in, Sylvia Blyden. If i ɛva bikɔm prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, i nɔ go gɛt the misfortune of having placed in confidence in such legal, security and intelligent advisers dɛn ɔf dɛn kayn dɛn de we de advays Prɛsidɛnt Bio rayt naw. Lɛ i ɛnd at this point. In nem na Dr. Sylvia Blyden. Lɛ wi nɔ fɔgɛt se in na an officer of the Order of Rokel Lonta. Na dat in tɛl wi. Oke. So, wi dɔn yɛri wetin Anti Sylvia in se abawt dis sem ishu fɔ gi di bɔdi, nɔ gi di bɔdi. Yu yɛri am de? Bɔt in de klem se dɛn de sɛt di prɛsidɛnt ɔp. I se, bɔt di prɛsidɛnt bak in de waka insay di trap. Na so in se. I se, bɔt in we if in gɛt fɔ bikɔm prɛsidɛnt na Salone, lɛ Gɔd nɔ gi am dɛn kayn advaysas dɛn de we go de sɛt am ɔp lɛkɛ dat. Ɔlrayt. So wi dɔn dɔn da wan de. Eric Peter Pyne, di ɔdio we yu de aks fɔ, na de wi dɔn kam so naw. Wi gɛt ajɛnda. Wi de rayt tin dɛn na ya as wi gɛt program for the day. Oke. Lɛ wi si wetin BBC se abawt wetin apin ɛn aw Umaru Fofana ripɔt am. Ɔlrayt. Authorities in Sierra Leone have buried the bodies of dozens of civilians killed during protests which turned violent in opposition strongholds. It comes amid concerns by the bereaved families that six police officers who were killed in the same protests were laid to rest 2 weeks later at a ceremony presided over by the president. While the families had also been demanding the bodies of their loved ones be handed over to them for closure, but this did not happen. Umaru Fofana was at the central mortuary as the bodies were collected and taken to the cemetery for burial by the state. This is my story. This is my song. After a brief interfaith service, the 27 bodies were loaded onto waiting trucks and taken to a cemetery in Waterloo, just outside the capital. So ya, Umaru Fofana ripɔt se na 27. Ivin dis mɔnin, i bin tɔk se 25. Se dɛn lod dɛn fɔ kɛr dɛn go na Bulima na Waterloo. There were buses to convey the families to say their final goodbyes. Dɛn put dɛn na bɔs, di famili dɛn, dɛn kɛr dɛn go na Waterloo fɔ go se gudbay to dɛn famili dɛn. But why did the government not hand the bodies over to the families to bury them themselves? Bɔt wetin mek di gɔvmɛnt nɔ gi di famili dɛn di bɔdi fɔ mek dɛnsɛf sɛf go bɛr? Dis na di kwɛstyɔn we Umaru Fofana bin put to di Minister of Information. Mohamed Rahman Swaray is the Minister of Information. It is actually a state-led burial. I se it is actually a state-led. Dis na di stet na in lid dis bɛrin ya so. Dis na wetin di Minister of Information de se. The families have been working with us through the process. Wi dɔn de wok wit di famili dɛn tru di prosɛs. From the identification of loved ones. Frɔm di tɛm we dɛn de kam aydɛntifay dɛn pipul dɛn we day. Through postmortem, we have had several meetings together. Te we wi du di postmortem sɛf, ɛn wi ivin gɛt sɛvral mitin wit dɛn togɛda. And this was where we agreed. Ɛn na dis wi bin agri pan fɔ se mek gɔvmɛnt du di burying. Na so di minista se. That they will be buried by the state. But some have told me that they would rather they had been given the bodies for them to take them to their various areas for burial. Wɛl, Umaru se, bɔt sɔm pipul dɛn tɛl mi se, nɔ, dɛn prifa mek gɔvmɛnt gi dɛn dɛn bɔdi, mek dɛn go bɛr am. Wetin di minista se? I could understand those sentiments. A kin ɔndastand, wɛl, dɛn sɛntimɛnt dɛn de. Coming from bereaved families. We di famili dɛn de tɔk, a kin ɔndastand. But in the end, government also had national security considerations. But at the end of the day, gɔvmɛnt gɛt national security consideration. National security consideration. Dis na based on why di gɔvmɛnt nɔ gi di bɔdi. National security consideration, na im mek gɔvmɛnt nɔ gi di bɔdi. To take into consideration. We have seen these issues around the world. People make martyrdom out of slain persons. I se wi dɔn si dis ishu arawnd di wɔl. Wi dɔn si di ishu arawnd di wɔl. Usay pipul dɛn kin mek mata, dɛn kin tek am mek ishu. We dɛn de go fɔ go bɛr, da tɛm de yu go yɛri tins dɛn, yu go si tins we de apin. I se wi dɔn si am arawnd di wɔl. Particularly following incidents like those. So insidɛnt dɛn kin fala. And the Sierra Leone police has very fresh memories of a similar incident that went out of hand in Makeni. I se Salone polis gɛt frɛsh mɛmri ɔf insidɛnt we bin apin, simila wan na Makeni. A jɔs de tray fɔ pul di bawnsa na ya. Nɔ kɔs ya. Nɔ kɔs. Somebody has just been suspended. Nɔ kɔs. Yu ebul fɔ tɔk witawt yu nɔ kɔs, nɔ? Come on. Please. Nɔ kɔs. They don't want a recurrence of that. I se bikɔs ɔf di frɛsh mɛmri we Salone polis gɛt ɔf sɔntin we bin apin na Makeni, dɛn nɔ want mek i ripit egen. Na di rizin dat de mek dɛn nɔ an ova di bɔdi to di famili dɛn. And did you have to keep the bodies for more than 2 months to do this? Na in Umaru Fofana aks am se, oke, so una nid fɔ kip di bɔdi mɔ dan 2 mɔnt fɔ mek una du dis? Una kip di bɔdi fɔ mɔ dan 2 mɔnt fɔ mek una ebul fɔ du dis, di sem tin we una du so, una nɔ gi di bɔdi? Wetin di minista bin gɛt fɔ se? The bodies had to be kept. Di bɔdi wi gɛt fɔ kip am. Why? Because when incidents like this happen, you have to identify who the persons were. So we insidɛnt lɛk dis apin, wi gɛt fɔ aydɛntifay udat dɛn na bin di pɔsin. Lɛ wi tray gɛt ID kad na di kɔntri. Lɛ wi ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ de waka wit ID. Lɛ wi tray gɛt ID kad. Lɛ wi ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ de waka wit dɛn aydɛntifikeshɔn. Bɔt i se bikɔs dɛn gɛt fɔ aydɛntifay udat dɛn na dɛn pipul ya. Oke. Even as at this point, some still went unidentified. Ivin at dis pɔynt we wi de tɔk so, i se sɔm pipul dɛn stil dɛn nɔ aydɛntifay dɛn. Sɔm man go tɛl yu se, wɛl, na bikɔs ɔf di we we dɛn bin stat fɔ tɔk di tɔk pan dɛn pipul ya we day, na in mek famili dɛn, ivin we dɛn bin dɛn smɔl smɔl pikin dɛn, famili dɛn stil nɔ go go aydɛntifay, nɔ. Dɛn nɔ gri bikɔs ɔf aw dɛn bin dɔn de pasiv dis ol Ɔgɔst 10 rayɔt. Bɔt lɛ wi lisin. Almost 10 weeks on, the families are still inconsolable. Almost 10 weeks on, te tide, dɛn nɔ ebul kɔnsol di famili dɛn. Ɛn? Te tide, Umaru Fofana se. Hajaratu Darami, mother of 16-year-old Fatmata Darami, said her daughter had gone out to look for her and was shot dead. Di mami se in 16 years old pikin go luk fɔ am, ɛn na de dɛn bin kil am. Musa Papa Keita, elder brother of 38-year-old Zainab, said he was unhappy because his sister was a pious Muslim whom he said was killed illegally inside her house and was buried inappropriately. Oke. Dis pɔsin, i se dɛn kil in sista insay in os, ɛn aw gɔvmɛnt bin, nɔto so dɛn want am. Nɔto so. It is a sad day. It is very, very sad and disheartening. I don't know how to express myself now. I se i sɔri. I nɔ ivin no aw fɔ tɔk bɔt dis. I nɔ no aw fɔ ɛksprɛs insɛf. Because it is not easy for us. I nɔ izi fɔ wi. And it has been a while and they did not give us permission to bury our sister. I dɔn te, ɛn dɛn nɔ ivin gi wi pamishɔn lɛ wi go bɛri wi sista. Ɛn? The way the funeral rite was organized today did not go down well with me. So ivin di we aw dɛn mek di bɛrin, di yɔŋ man se i nɔ go dɔŋ wɛl wit am. Wetin du? Because we are Muslims, we only recite the Fatiha. We did not perform the other rites. I'm upset right now. I se i ɔpsɛt. I se bikɔs dɛn na Muslim, na Fatiha nɔmɔ na in dɛn du. I se ɔda rayt dɛn de we dɛn fɔ bin du, bɔt dɛn nɔ du am. Dɛn nɔ du di ɔda rayt dɛn. Na jɔs Fatiha na in dɛn du. I se so i ɔpsɛt. Government promise say they're gonna give a befitting burial. So di befitting burial we gɔvmɛnt bin prɔmis, ɛn? Bikɔs wi sabi wetin na befitting burial bay gɔvmɛnt. Wi si wetin dɛn du fɔ di polisman dɛn. Hebert K. Kaba, thank you for the stars. Wi si wetin dɛn du fɔ di polisman dɛn. So wi sabi wetin na befitting burial. Bɔt dis yɔŋ man de se nɔ, i ɔpsɛt. Bikɔs wetin du? Na jɔs Fatiha, ɔda rayt dɛn bin de fɔ pafɔm, dɛn nɔ du am. Ɛn? Oke. The state gave 20 million leones, about 1,200 US dollars, to each of the bereaved families. But the family of Hassan Dumbuya, better known as Evangelist Samson, rejected the money. So di mɔni we wi dɔn tɔk bɔt am de jɔs naw, na ya, Evangelist Samson in famili rijɛkt di mɔni. His elder brother, Alusan Koroma, told me why. It's just a way of expressing our grievance towards the state that we are not happy with what they have done. I se wetin mek dɛn nɔ tek di mɔni na fɔ mek di stet no se dɛn nɔ gladi wit wetin di stet du. Na in mek dɛn nɔ tek di mɔni. Bikɔs wetin du? Dɛn nɔ gladi wit wetin di stet du. We've endured the killing, but them seizing the corpse, no, that one is unacceptable. I se, oke, dɛn ɛndyua di lɔs we dɛn lɔs Evangelist Samson. I se, bɔt wetin dɛn nɔ aksɛpt na we di gɔvmɛnt siz di bɔdi dɛn. I se dan de na in dɛn nɔ aksɛpt. Dis na Evangelist Samson big brɔda. Well, they say that they did this with the acquiescence of the bereaved family members. Umaru Fofana se, bɔt gɔvmɛnt se una ɔl agri. Dɛn du am, una ɔl una agri fɔ se lɛ dɛn bɛr. No, not all the family members approved. I se nɔ, nɔto ɔl di famili mɛmba dɛn gri. We were there at the meeting and we disapproved. Wi bin de de, dat na Evangelist Samson famili, ɛn i se dɛn bin disapruv. What do you make of what the minister's reason is, namely security concern for not handing the bodies over to the families? So wetin yu mek ɔp ɔf wetin we di minista tɔk se na sikyuriti kɔnsan na in mek dɛn nɔ gi dɛn bɔdi ya? We don't accept that. Wi nɔ de aksɛpt am. It's not as a result of security concerns. Nɔto rizɔlt ɔf sikyɔriti kɔnsan. What do you think is the reason? Possibly they might be viewing Evangelist Samson with a political lens. I se, wɛl, sɔntɛm na bikɔs dɛn de luk. So Umar Fofana aks am se, wetin yu tink naw, if nɔto dan de? I se sɔntɛm na bikɔs dɛn de luk Evangelist Samson wit pɔlitiks yay. He is a political social media commentator. I se Evangelist Samson na pɔlitikal soshal midia kɔmɛntetɔ, pɔsin we de tɔk na soshal midia. Evangelist Samson is well known for the APC party. Ɛn dɛn sabi Evangelist Samson fɔ di APC pati. Totally devastated because Evangelist Samson is the man of the family. I se rayt naw, wi devastated bikɔs wetin du, Evangelist Samson, na in na bin di man fɔ dɛn famili. Dozens of people are still standing trial for the events of August the 10th. Some have been convicted and more are being picked up by the police for prosecution. Dat na Umaru Fofana in ripɔt na BBC. Umaru Fofana in ripɔt na BBC. Na in dan de. Oke. Wi dɔn yɛri. Sierra Leone. So di minista se na bikɔs ɔf ɔda kɔntri dɛn, dɛn kin si aw dɛn kayn tin dɛn de we dɛn kin go bɛr, wetin i kin ɛnd ɔp wit. Fɔ sikyɔriti rizins, na in mek dɛn nɔ gi di bɔdi. Na in mek dɛn nɔ gi. Oke. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform, and thanks a lot fɔ tɔk wi tru ɔl dis ishu we dɔn go ɔn, ɛn wi sympathy ɛn wi yon condolence to ɔl di wan dɛn we bereave, ɛn wi concern bɔt aw dɛn gɛt fɔ trit dɛn. Na wi yon ishu wi de diskɔs ya, aw dɛn dɔn trit dɛn ɛn aw tins dɛn dɔn rɔn bay di gɔvmɛnt regarding this January, I mean, this August, sorry, this August 10th riot. Regarding it, wetin mi si, a biliv se na civil and political ishu dɛn de go ya, we di civil rights de kam ɔp ɛn dɛn di political rights dɛn de portray ɛn push fɔwad fɔ lɛ dɛn go ovakɔm di civil rights. Wetin a min ya, di civilians dɛn, di ishu we wi de tɔk ɔf ya naw na bɔt di wan dɛn we dɛn dɔn kil as civilians. Di wan dɛn we dɛn dɔn kil as civilians ɔ we day during this riot, na dɛn wi de tɔk bɔt dɛn yon civil rights. Ɛn dɛn wi de luk at di gɔvmɛnt dɛn yon rayt fɔ se na wi yon rayt fɔ du dis as a political right. Ɛn dɛn de se, dɛn na so wi de go wi yon. Bɔt wi de si se na clash de ɔn ya in concern of tradition, aw tradition dɛn go ɔbzav, ɛn aw mɔtalman yu go ebul no yu yon existence as a human being in a society. Knowing your right as a human being, i quite a lot in terms of human rights ɛn wetin. Bɔt ya, mi de fokɔs ɔn di ishu se wetin gɔvmɛnt fɔ dɔn du ɛn wetin di civilian dɛn nid fɔ risiv. Bɔt wi no se i dɔn de kam during this protest, there is a lot of measures we di gɔvmɛnt dɔn tek. Ɛn wetin a min, di gɔvmɛnt during this intervention of this August 10th, dɛn gɛt a lot of method dɛn we dɛn introdyus, aw dɛn go ebul fɔ takul dis so-called riot we dɛn klem. Dɛn du all sorts of things. Dɛn du di internet kill switch, dat na fɔ kɔt di intanɛt. Dɛn tray fɔ klem awt vɔys dɛn se na pipul dɛn we kɔnsan, we dɛn gɛt kɔnsan se dɛn du dis, ɛn pipul dɛn de biɛn dis. So wetin dɛn ɛnd ɔp fɔ du? Dɛn sɛt ɔp a commission of inquiry we kɔnsist ɔf pipul dɛn we de luk into dis, fɔ lɛ dɛn go luk into aw di riot bin tek ples, wetin na di eria usay di military ɔ di forces ɔ di security dɛn lapse, ɔ dɛn yon gud tin ɛn bad tin we dɛn du, fɔ no wetin dɛn du, ɛn dɛn udat dɛn kɔz di riot. Bɔt da ɔda say ɔf di riot, wi si aw dɛn aproch am, se there were voices from the government we de pɔynt finga to wan sɛktɔ, ɛn dɛn wi de gɛt di human rights sector we bin de in between. Bɔt wi dɔn si ɔl di statements from different bodies based on the government side, based on the media, the reporters, ɛn di wan dɛn we dɛn actually become affected by this thing. So as a bin initially klem se na di sivil spes ɛn di pɔlitikal spes, na in gɛt a klash ɔf aw dɛn dɔn dil wit dis tin ya. If yu bigin de tek am naw individyuali, wi luk at di atityud ɔf di polis durin dis insidɛnt. Ɛvribɔdi de si se tin dɛn nɔ bin luk nɔmal da de de. Wetin a bin min, things were not going as usual. Pipul nɔ bin de go ɔp ɛn abawt dɛn biznɛs. Pipul dɛn kɔmɔt go protɛst. Bɔt durin dis protɛst, wi lan se there were gunshots and pipul dɛn day of gunshots. And the other side of the government, dɛn klem se there were people with arms again, we na bin rioters. Bɔt wetin wi si mɔ kam ɔp, so dat wi ebul gɛt di framework of it, there are more of civilians dɛn gɛt bullet wounds. Bɔt di gɔvmɛnt sayd, wi stil bin de wet fɔ si di wan dɛn we dɛn se dɛn bin ol gɔns durin di rayɔt, so dat dat bin mek dɛn ɛskaleti di tɛnshɔn, se dɛn gɛt fɔ yuz bulɛt. Wi nɔ bin si ɛni sayn we dɛn sho se na dis, na di gɔvmɛnt motoka we dɛn shut, ɔ luk at di bulɛt sayn, ɔ luk at di gɔvmɛnt polis we dɛn shut, ɔ di rayɔtas dɛn, dɛn dɔn go yuz bulɛt fɔ kam du so so ɛn so so tin. Wi nɔ si dat. Durin da prosɛs, wi si sɔmtin we apin we na rɔng diskripshɔn of somebody with a bullet, with a gun. Bɔt wi nɔ si dat. But that was claimed. Dɛn se dɛn go invɛstigeti. Bɔt wi si mɔ ɔf pipul dɛn we dɔn day of bullet wounds, we di wan dɛn we wi si na 27. Wi nɔ no if there are many more we we are not seeing. So, but the point here is, how were they going to investigate this issue we dɛn dɔn dil wit so tide in the short course? Wi nɔ si di mɛtɔd we dɛn yuz se i luk klia, bikɔs there was a claim se di gɔvmɛnt introdyus wetin na di post-mortem prosɛs, ɛn di delayance na fɔ sikyɔriti, lɛ pipul dɛn go aydɛntifay. Bɔt durin dis prosɛs, there were fears again fɔ lɛ pipul dɛn kam ɔp fɔ aydɛntifay. So ɔl dis bin de go ɔn, wherein wi nɔ no wetin na di tayp ɔf post-mortem, wherein the presence of the family go si di post-mortem ɔf wetin kil di pipul dɛn, if na blidin ɔ na shɔk, because those are the things yu gɛt fɔ luk fɔ we yu luk fɔ bullet wounds naw, we yu go se na dɛn tin ya kil. But they were not dead of poisoning. They were not dead of a crash. They were not dead of sickness. But wi stil, akɔdin to post-mortem, yu gɛt fɔ chɛk. Bɔt i clearly evident se in dis tin, se there were people who were killed from bullet wounds. Dat na fakt we bin de. Ɛn wi si pipul dɛn ol gɔns we na di ɔda say ɔf di militri dɛn de yuz am. Bɔt dat wi bin de kwɛstyɔn se aw dɛn go ebul fɔ aydɛntifay dis tin te i go ɛnd so. Mi yon sɔjɛshɔn, mi yon pɔynt we a bin de luk at, se stil dɛn nɔ bin ebul go tru dis tin we dɛn go ebul bring assurance ɛn credible, ɛn pipul dɛn go ebul fɔ gɛt dat credibility fɔ rɛspɛkt the authorities of the police, di wan we dɛn invɛstigeti fɔ se wi gɛt ɔtɔriti. But looking at the trend of how the government and the politics and the civilians, and how the civilians dɛn de luk at di polis ɛn di ɔtɔriti, aw dɛn de invɛstigeti, dat na di eria we wi de ɛkspɛkt se dɛn go ebul fɔ bil ɔp dɛn credibility fɔ se, lɛ wi pruv awt dis tin ya, lɛ wi go sho aw pipul dɛn nid fɔ du. Wi nɔ si ɛni bulɛt se naw pipul dɛn de we dɛn bin gi awt bulɛt ɔn dat de, dɛn de sayn fɔ dɛn. Una de gi pipul dɛn bay patishɔn, ɔ una de gi dɛn bay grup, una de diplɔy dɛn, una no ɛnibɔdi we de kɔmandia ɛni grup, una de kawnt ɔl dis. So ɔl dis insidɛnt apin, di fɔs tin we dɛn bin fɔ dɔn du as credibility, kɔl ɔl di militri dɛn, wi si di anawnsmɛnt, ɛn dɛn di nɛks tin we wi de si, wi dɔn chɛk udat in bulɛt dɔn shɔt in, udat in yuz dis bulɛt, ɔ dis bulɛt we dɛn bin dɔn go sho na Makeni ɔ ɔda ples dɛn we wi si BBC sho bulɛt, wi de tray fɔ gɛt dis ɛvidɛns, so wi put am towards the investigation, so wi go ebul fɔ si, so dat wi go bring credibility. So at the same time, wi de tagɛt di sivilian dɛn we dɛn du di bad tin to di polis, ɛn dɛn wi de tagɛt bak di wan dɛn we misbiev durin dɛn profɛshɔnal dyuti fɔ go yuz bulɛt, una layv wan dɛn durin dis tin. So, bɔt wi nɔ si dat yet, ɛn wi nɔ no if that is gonna come up ɛn di wan dɛn we dɛn de du di invɛstigeshɔn. Bɔt wi nɔ si dat bikɔs wi nɔ si ɛni ɛvidɛns of the corpses we dɛn go se, wɛl, na dis wi go bring. But maybe they have got their own evidence from the mortuary we dɛn de yuz pan dɛn sit. Bɔt di ɔda kwɛstyɔn egen, we a jɔs want fɔ aks egen, di mɔchuari wi bin no se na 20 kapasiti i bin gɛt during the years of the 2020 to 21. Bɔt wi nɔ no if dɛn dɔn inkris di capacity we dɛn go gɛt 27 corpse dɛn na da ples de, we pipul dɛn de day bak, dɛn gɛt fɔ kip dɛn. Bɔt a biliv se dɛn bin dɔn renovate am. Bɔt a de stil kwɛstyɔn di sayz ɔf di eria de pipul dɛn de ebul kip a lɔt ɔf dɛm. Dat na di ɔda sɛkshɔn egen we a de aks. Di wan we insɛf egen a luk kɔnsan ya na we a go want fɔ go dayrɛktli mɔ, na di wan we di eria ɔf dat human rights. Dɛn bin dɔn du dis accreditation we dɛn se di human rights, dɛn gi dɛn a grade A. Wetin dat min? Dɛn international standards, dɛn bin ebul fɔ chɛk dat Paris principle se wi de gi una dis grade A. Ɛn we dɛn de gi una grade A, dat min una de du wetin una de ripɔt, una de explore, una de chɛk, una de ripɔt ɛn gɛt di confidence ɛn di material fɔ yuz am. So wetin a de ɛkspɛkt se di gɔvmɛnt gɛt fɔ luk ɔn dɛn yon say we na di human rights, wetin dɛn extract frɔm wetin dɛn dɔn gi, frɔm wetin na di ripɔt dɛn we dɛn dɔn gi frɔm previous evidence ɔf pipul dɛn we dɛn de kil ɛn pipul dɛn we dɛn de bɛri ɛn pipul dɛn we dɛn de du into mass graves. Ɔl dɛn tin dɛn de kam in the broad light of the center of the human rights we na di United Nations. So na fɔ da wan de dɛn bin accredit di United Nations we de na Salone dat grade A. So yu nɔ go se na favour dɛn de favour di gɔvmɛnt, yu go se na duty dɛn de gi. Di pɔynt way a bring dis tin ya so, di rizin way, bikɔs when you look at presently naw na Kenya, afta dat nyuz na Focus on Africa, if yu bin lisin di ful, di nɛks sɛktɔ, i bin de tɔk bɔt dis gay we na Ruto na Kenya. Dɛn bin actually gɛt a brand of a group we dɛn kɔl di Special Service Unit. Wetin di Special Service Unit du? Dɛn de kil pipul unnecessarily, di sem tin lɛk aw dɛn de du actually na Kenya. Dat dɛn gɛt da prɔblɛm de. Dɛn gɛt dis wan we na di killer squad. Dɛn de kil pipul dɛn bikɔs recently dɛn go mit pipul dɛn na dis riva we dɛn kɔl di Yala River. Naw, wetin di man dɔn du tide? I dɔn finally disband da patikyula grup de. So naw dɛn de kam investigate di mass killing we dɛn pipul dɛn de du to di pipul dɛn. So wetin a de tray fɔ bil ya is, na sɔntin dɛn de si se human right nɔ de go dis we, human right de se na dis wi gɛt fɔ go. I wan was in an out of it, se mi an nɔ de de. So if tumara investigation kam, a nɔ gɛt fɔ disband. So i dɔn disband lɛk aw wi gɛt dɛn SSD ɛn ISU dɛn na Salone. I dɔn disband dɛn tide. So it's matter of how wi gɛt fɔ luk at civil rights and political duties ɛn rayt dɛn we wi go du to sitizin dɛn, so dat dɛn go no se dɛn bilɔng na a society we de luk into dɛn needs. Bɔt we yu de du resentment ɔ anger, yu de kip resentment, se, wɛl, bikɔs ɔf dis, a nɔ go bikɔm conciliatory. Yu no, a nɔ gɛt attitude fɔ lɛ a go mit pipul dɛn, lɛ wi go sɛtul tin dɛn. Lɛ a go jɔs akt because there is something we di ɔda patikyula grup rɛdi fɔ du. In other words, dɛn se dɛn pipul ya, they were violent, so lɛ wi yuz bulɛt. Ɛn we yu de yuz bulɛt, rimɛmba, a stray bullet de, and bullets are also expensive. Ɔl dis tin dɛn gɛt fɔ kam dɛn dɔŋ. There is a report we dɛn se 80 pipul dɛn unknown, dɛn dɔn go kip dɛn on the 28th of December. Di 42 egen, 3 mɔnt bifo dat, dɛn go kip dɛn na usay? Kingtom, mass grave. Dɛn de se na bikɔs pipul dɛn nɔ go identify dɛn. Ɛn na jɔs within dis 2020, 2021, 2022, and these are the reports we de pile up, we de go to human rights. So yu gɛt fɔ luk aw yu gɛt fɔ dil wit dis tin. Yu gɛt di ɔda wan, we na di residual body, we na di human rights residual body we de na Salone. Wetin na dis human rights residual body? Usay dɛn bin de ɔnda kɔt trial fɔ di wan dɛn we dɔn du civil war. Dɛn wetin dɛn bin dɔn du? Dɛn bin dɔn go na da ples we dɛn kɔl Robis na Lungi. Dɛn dɔn go sɛt da civil war memorial ples we dɛn go rimaynd pipul dɛn ɔf wetin de apin. So ɔl dis tin dɛn na ivin ɛp we dɛn gi di human rights ɛn di civil rights ɛn dɛn yon accreditation. Se they are trying to sensitize the people. Dɛn aw dɛn kɔl am, di so-called US Embassy, they actually support them financially together with the Irish Aid. But apart from that, wi nid lɛ gɔvmɛnt bigin de luk at tins a way we dɛn nɔ go de se wi de akt dat knee jerk. Bikɔs i nɔ fayn yu de rotate arawnd, because of course, there is nobody we nɔ go se there is a blunder in whatever they've done, because it's a complication of events. Bikɔs if sɔmbɔdi dɔn se yu de du a postmortem, yu gɛt fɔ sho di postmortem rizɔlt ɛn kɛri ɔn. If yu de se na sikyɔriti, wɛl, yu de se ya na sikyɔriti, wetin na di sikyɔriti biɛn dat? Ɛn wetin na di timeline way yu kip dis bɔdi fɔ lɔng, we yu nɔ bin ebul? Dɛn yu de tray fɔ put egen se pipul dɛn de fred fɔ kam bifo. So there are all these errors. And then you see at the end, Pipul dɛn jɔs tek, dɛn go bɛri, and there were restrictions towards receiving it. So yu fɛn ɔt se nɔto ɔl di pipul dɛn sidɔm na wan tebul. Ɔl di wayl wi bin de gi dɛn mɛsej tru Radio Democracy, we are giving it based on second-hand message or in yon personal feeling. So yu de si se di mɛsej frɔm di ɔtɔriti, i nɔ de flo wan say, ɛn dɛn di onli wan we wi de ebul gɛt na frɔm di midia we de gi wi di jigsaw we wi de mek ɔp, lɛk aw yu de du so naw, fɔ ebul fɔ tɔk wi tru ɔl dis. But it is up to the government we a de se lɛ dɛn de tray, wherein dɛn go gɛt da consolidatory. Lɛ wi gɛt lida dɛn we gɛt da charisma of consolidating. Fɔ se, a go bia. Ivin sɛf yu kam chuk mi na mi yay, as lɔng as a ebul sɔksid, fɔ lɛ a go bring pis na da ples de. Bikɔs di mɔ yu riakt, di mɔ yu kriet fakshɔn. Di mɔ yu de kriet fakshɔn, di mɔ divɛlɔpmɛnt nɔ de go. Tɛm de go. Dɛn mɔni de we yu de tek, yu de gi so, that's not what it. Na human capital. Human capital nɔto fɔ kil dɛn, na fɔ chenj dɛn layfstayl. Udat arrogant, yu mek am lɛ i fɛn fɔ am sɔntin fɔ du. Ɛn udat nɔ wan gri, yu go put am sɔm say se, wɛl, na so wi go dil wit it. But when you react in that knee jerk, yu de yuz extreme force in those areas where extreme force is not seen coming from the other end before you use am. It's different issue ya. Nɔto bikɔs extreme force nɔ bin de, bɔt extreme force we de kam bifo yu yuz am. That is the point we di human rayt dɛn de tek. Da tɛm we yu shut da gɔn, gɔn bin de bifo yu? Dɛn de shut yu? No, that is not the many cases dɛn we wi si. Na mɔ yu bin de ɔnt fɔ pipul dɛn, bikɔs lɛk Makeni na 3 incident, dɛn kik di domɔt na Compound Street, aw dɛn kɔl am, Flower Corner, na so dɛn kɔl di ples, Flower Corner. Dɛn kik di domɔt, dɛn ches di wan, i rɔnawe na in bak, di wan dɛn kil am. Dɛn di ɔda wan na stret bulɛt, di pikin dɛn de luk di wan na in bɛlɛ. These are all evidence. So dis ɛvidɛns dɛn de de, una de ignɔ dɛn, dɛn una de bil una yon stori fɔ una yon sɛf. It is becoming complicated fɔ wi lida dɛn in terms of international accreditation, in terms of the human rights, aw dɛn dil wit pipul ɛn layfstayl. Not so because of the policies. They are bringing a lot of policies that are doing very well. Wi de accredit dɛn because of the intelligence of the policies. But di eria dɛn of economic and human rights, na dɛn tin dɛn ya, a biliv se dis 4-year tenure, there is things we dɛn gɛt fɔ sɛtul de. Di ikɔnɔmi ɛn di we we dɛn dil wit mɔtalman dɛn. Thanks a lot. Lɛ Gɔd ɛp wi lida dɛn ɛn di wan dɛn we dɔn lɔs dɛn sol. Lɛ Gɔd kɔnsol dɛn, ɛn di jɔstis, wi go no aw i go kam. Wɛda wi gɛt jɔstis, na di overall. Na wi want fɔ no. Thank you very much. Lɛ Gɔd ɛp wi lida dɛn ɛn ɛp wi neshɔn. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. Yeah, you're welcome. God bless you. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon sɔbmishɔn tide. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah. Thanks for having me, Triple A. Di vɛri fɔs ples, a rili nɔ want fɔ tek pat tide bikɔs mi at de blid, Triple A, honestly. For these past 4 years, di amawnt ɔf yɔŋ pipul dɛn we dɔn day na dis gɔvmɛnt, tru dis gɔvmɛnt in an, i rili, rili at fɔ tɔk. Mi big, big kɔnsan we mi gɛt as a citizen of Sierra Leone, Triple A, ɔl di invɛstigeshɔn we dis gɔvmɛnt de ɔndatek, una sho mi wan we dɔn kɔmɔt successfully, we dɛn ebul fɔ aydɛntifay di kɔz ɔ di kila dɛn. None. Yu yɛri di honourable Minister of Information. I se dɛn pafɔm postmortem pan di bɔdi dɛn. What is the outcome of this postmortem? Ɔ dat dɛn fɛn ɔt se kil, di bulɛt dɛn. If dɛn fɛn ɔt se na bulɛt dɛn, where are these bullets coming from? Is it from civilian or is it from the police officers? But what is this government doing? Dɛn nɔ de tek rispɔnsibiliti. Dɛn kɔntinyu fɔ kas blem. Dɛn kɔntinyu fɔ blem pipul. A nɔ no we yu gɛt papa na os, if yu pikin dɛn de mek plaba, di papa na fɔ jɔs de kas blem pan di neba dɛn. Nɔ tek rispɔnsibiliti fɔ kam sidɔm ɛn tɔk to in pikin dɛn. Wi si we di prɛsidɛnt go mek i kɔl ɔl di stekolda dɛn. I nɔ ebul fɔ engej di yut dɛn. I nɔ ebul fɔ engej di yɔŋ wan dɛn. Is this president rili, rili gɛt kɔnsan fɔ yut dɛn? Ɛn nɔ fɔgɛt se di yut dɛn, na dɛn di big, big wan dɛn na di neshɔn. If wi nɔ gɛt kɔnsan fɔ dɛn, ɛnitin wi kil dɛn, wi jɔs tɔk to dɛn ɛniaw. Wi yuz ɔl kayn jagɔns fɔ, yu no, fɔ diskrayb dɛn. What is the future for this nation? I rili, rili sad. Si da popo mami de kray fɔ in gyal pikin. Da pikin nɔ kɔmɔt fɔ go rayɔt o. Dɛn se di polisman dɛn we de day, wetin dɛn se kil dɛn, na gɔn? Yu si, di prɔblɛm we mi, the dishonesty among politicians is really, really hard fɔ tɔk. Frɔm day one, dɛn se dɛn de gi dɛn pipul ya dignified burial, dignified. That was the exact English. But is that dignified burial? To the extent the family members dɛn could not identify usay dɛn de insay di kɔfin, if na dɛn pikin dɛn de insay de. Lot of videos we kam ɔp tide. Family members dɛn disgruntled, dɛn de tɔk se, bɔt una de bɛr dɛn pipul, wi pikin dɛn, lɛ wi si dɛn fes dɛn if na dɛm. Instead, na sojaman dɛn dɛn put. Are we under military rule? Wetin de go ɔn na Sierra Leone, Papa Gɔd? Triple A, oh my goodness, we a de si dɛn videos de, i mek a mɛmba, oh Lord. A rili mɛmba di mudslide. How many people dɛn, na so dɛn pre dɛn bak. God, what is going on in Sierra Leone? Where have we gone wrong? It's really, really sad. From the president tek kam dɔŋ to di lis sɔmbɔdi na di kabinɛt, na blem nɔmɔ dɛn de kast. They are saints. Dɛn nɔ du ɛnitin rɔng. They are so perfect. It's really, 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 really sad fɔ wi kɔntri. Yu gɛt di pati pikin dɛn, dɛn, ivin we di kɔmɛnt de go ɔp, yu si pipul de, yu no, de dɛn kɔmɔt bak, wi de kil dɛn, dɛn go kil. One day, someday, mi, a ɔlwez de se dis, Triple A. Ɛnibɔdi we de sɔpɔt bad, directly, indirectly, one day go tɔn to yu. Da mami in pikin we dɛn kil, we nɔto rayɔt i kɔmɔt pan, yu de se yɛs, na wetin dɛn kɔl dɛn nɔ siriɔs, na dis, na dat. Pipul de diskrayb di yut dɛn se na Pampers dɛn dɔn drink, dɛn dɔn dis. Is that true? Do you have evidence to that? Why are we so wicked to ourselves as Sierra Leoneans? Una ol di pipul dɛn bɔdi dɛn fɔ 2 gud mɔnt. At the end of the day, una nɔ ivin gi dɛn dignified burial. Is that how a whole state de du dignified burial? According to the, I dey quote exactly the Minister of Information. We are giving them dignified burial. This government is concerned. Is that the concern you show to people? Some of these people we day even voted for this government. It's really, really sad. Sometimes a de imajin if wi rili gɛt Gɔd. A de imajin we wi de go na chɔch ɛn mɔsk, wetin dɛn de prich to wi ɔ to dɛn de. Do we really get conscience? It's really, really sad. A de na wokples tide, we a de wach di pikchɔ dɛn, a se, a nɔ no if a go ebul fɔ tek pat fɔ dis program tide bikɔs i tɔch mi at, Triple A. Evangelist Samson, was he part of riot? No way. But they included his corpse in this burial. Is that good? Is that justice? Si dis uman de kray, se lɛ di intanashɔnal kɔmyuniti ɛp am. Where is the court system? Where is the justice system na Sierra Leone? Di jɔstis sistɛm na in fɔ dɔn tinap fɔ put rɛkɔd stret na da kɔntri de. But where are they? They are all being put in brown envelopes and pockets. Dɛn nɔ go ebul fɔ tinap se dis trut. Lawyers, dis guy, so, Sembe Marrah, dɛn ɔl advocates, dɛn ɔl tray tɔk fɔ di pipul we dɛn gi dɛn bɔdi dɛn. Dɛn nɔ du am. Di minista de bost se wi de gi dɛn dignified burial. Bɔt posterity go jɔj pipul wan de. Ivin if nɔto naw, dɛn jɛnareshɔn yet unborn go si dɛn tin ya. It's too bad. Ivin if na ɔpozishɔn dɛn, rimɛmba se there are Sierra Leoneans. In fact, we yu gɛt ɔpozishɔn, na de yu fɔ ebul fɔ du mɔ, lɛ yu ebul fɔ kɔnvat dɛn, lɛ dɛn sɔpɔt yu ideology. We wi tɔk, wi se na lis di gɔvmɛnt, na lis di gɔvmɛnt dis. Di minista de kot se na fɔ wetin dɔn apin na ɔda kɔntri dɛn. Has it happened in Sierra Leone? Di wan we de kot se apin na Makeni, is it the same thing? I rili, rili sad. Mi, a nɔ no. I don't know when you become a politician, Triple A, is it that yu de day to yu, a nɔ no aw fɔ kɔl am. Yu de day to sɛf. Yu nɔ want fɔ no bɔt ɔda pipul. Is that what is being described? Is that the definition for our politicians? Bɔt mɛmba se na mami bɔn dɛn pikin ya. Triple A, a nɔ go ebul fɔ tɔk, i tumɔs. Wetin du Sierra Leone? Frɔm we dɛn tek pozishɔn, ɔtɔriti frɔm 2018 te to naw, ɔmɔs pipul dɛn dɔn kil? Pademba Road, te tide wi nɔ ebul gɛt faynal figɔ. Ɛvride dɛn se dɛn de investigate. Fɔ dɛn de investigate Pademba Road, we've never seen the result came out. Up till today, the result is still with them. Dɛn de investigate. A kin ɔlwez tɛl wi, yu gi polisman fɔ investigate polisman, Gɔd, na Gɔd na in go ɛp wi. Wetin na di outcome? Natin yu nɔ de ɛkspɛkt. Is the police independent? Fɔgɛt da wan de. By default, di structure by default, stret ɔp dɔn tɛl yu se di polis will never be independent na Sierra Leone. By default. Di vays prɛsidɛnt, na wetin na di polis, na in na di chiaman de. Di dɛpyuti minista ɔf intanal afias, na in ɔl mɛmba na di polis bɔd. Wetin yu tink se dɛn de tɔk? Di polis IG, whatever, wetin, nɔ mistek o, dɛn go gɛt we dɛn de kɔna am. So he cannot stand. Ivin sɔm ɔf dɛn, sɔntɛm dɛn de, a kin luk at dɛn pipul ya, a nɔ go blem dɛn egen bak bikɔs dɛnsɛf, their hands are tied. Some of them, they put them in this position. Are they qualified for those positions? No. If you are not politically connected, you will never get certain position na da kɔntri de. Go lan di buk na Cambridge ɔ kam na McGill University na Canada, lɛ yu si. Yu nɔ go ɛva gɛt da pozishɔn de bikɔs you are not politically connected. So na mek pipul nɔ go ebul ɛva tɛl dis gɔvmɛnt tru. We yu luk at ɔl di wan we na jɔs pati, yu si, at the end of the day, wetin dɛn de du? Dɛn de riwɔd dɛn bikɔs na dɛn de na soshal midia fɔ de atak pipul we de tɔk tru. Na dɛn de riwɔd dɛn. Yu nɔ de si? Lɛ Gɔd ɛp wi, Triple A. Dis, a go ɛnd mi yon sɔbmishɔn fɔ tide. I de pen mi tumɔs. All right, thank you very much, Alpha. We'll just suspend somebody else. You can make your point known without, you know, curse. Na aw wi de ɛnd ɛvritin tide. Yeah? Unfortunately, wi nɔ de tek kɔls. Bɔt Satide, if yu wan rɔb mɔt pan dis, yu go ebul rɔb mɔt pan am. Bɔt fɔ tide, na ya wi de ɛnd am. Yeah? Wi op se di famili dɛn, dɛn go tray fɔ gɛt closure. It's a difficult one. Very difficult. Bɔt fɔ dɛn yon bɛtɛ, fɔ dɛn yon layf. Yeah? Like I said earlier, when okay. Pas i mit yu. Pas i mit yu bifo yu rialayz. Ɛn? Wi pre ɛn op se dis nɔ go apin egen na Salone. Pre ɛn op se i nɔ go apin egen, nɔ go ripit. Wi go de bak tumara. Till we meet again tomorrow, Triple A se, tata.